kwakhona kwindawo ngendawo enihlelini kuzo. Njengoba besinithembisile ke namhlanje basizaphinda siniphathele enye imvume yoMasikhande. Namhlanje ke sibaleke satshona kwaNomemeza apho simphathele khona uScorpion esithi nam ndikhona endimeni ndiyafuna ke ndithi kunabisa phana pha. Masibaleke singatyanga xesha ke bethuna ke sifu uScorpion ba uthina namhlanje yena. Mandibulise kwi-South Africa nje yonke jikelele. Ndingakhethanga abalala mntu, ndingakhethanga bani. Lo uthethayo ke nguPhuthuma Ndama, ngudlamini ke lo uziza ujama kaShatu Phakathi uManxeba. Ndizalelwe kwidolophu yaseTsoma eXolobe eKhuzi. Ilali ke yiLamthole. Abantu ke bazazibuza ba le dolophu kweliphi icala kweli lizwe. iTsomo ke ise-Eastern Cape wacaleka. Ndizalwa ke intombi yakwaDlomo, igama lakokwayo uNtombi Inama Nengela. Ingumafungwashe ke kubazali bayo. Ndizalwa ngutata uDlamini uZizi, igama lakhe ngutata uSam Ndamo. Waziwa ke kakhulu ngegama elinguNomemeza, lo ke ndizibiza ngaye engomeni. Apha ndithetha ngemvelaphi yam. Mna ndizawuthetha kakhulukazi ngesiginci esindisihlalayo. Isiginci ndikhula naso kangoba nobhuti wam endizemva kwakhe uyahlala isiginci. Sidlalwa nangutata futhi lunzalayo. Ndizawutsho ndithi nje lufuzo ngoba abantu abadala baye bathi xa bethethayo utata wayehlala kakhulu isiginci esakhula kangoba wayenguMasikhande owaziwayo jikelele kontanga bakho ekukhuleni. Kwakuthiwa nje uba kekho mhlambi kudibene ontanga bakhe kulonda akwangabikho mnandi. UNomemeza uba ukho yena hayi ubumnandi ke kukhona kuzawuba khona. Isiginci ke mna ke ndisifunde nomkhulu wam ondinekelayo, igama lakhe ongubangani. Asishiyani kakhulu ke nomkhulu wam nalapha ekuzalweni. Uzalwe yena ngo-1985, mna ndazalwa ngo-1986. Ukhula kwethu ke sikhule silingana, ingathi singamawele kodwa ke sibe singengawo and sifana futhi nalapha ebusweni. Sisifunde ke isiginci ukusukela ngo-98. Ukhona umzi ophaa ngaphesheya kwasekhaya. Umzi wasekhaya ke ngumzi wokugqibela elalini yam. Umzi wasekhaya uphezu kwenciba. Kangoba nasekhuleni ngela xesha sasidada khona.
ukhona umzophanga phesheya ke laa mzi ke usefama ziifama zabelungu, ziifama zamabhulu. Laa bhuti ke ngubhuti okhulele phaa, beselusa phaya, ehlala phaa nabazali bakhe nabantwana bakwabo, yonke nje ifemeli yakhe kwabo ibihlala phaya. Ebedlala kakhulu isiginci, kodwa ke engadlala uMasikhandi loo nto emdlalayo. Ekhalisela ke noontanga bakhe nasebukhwenkweni ebekhalisa kakhulu. So ndiye ndasifunda kuye ke isiginci, ndisifunda ke kunye nomkhulu wam lo. Sifundile ke nomkhulu wam ukuza ngo-99 ukuthi 2000. Ngo-99 ke utata ke uye wandenzela isiginci segonqo, igonqo eli le-oil. Umntu ke nyhani ke uyamazi umntana wakhe, kwaye futhi njengoba ekhula phambi kwakhe uyambona. So nditsho ukuthi ke utata waye wandibona uba isiginci ndiyasithanda futhi ndisidalelwe, andisithandi nje. Ndikhulile ke ndidlala eso siginci ndandisenzelwa nguNomemeza ke, ndibane ndisiya ke kulaa bhuti phaa ngaphesheya, phesheya komzi wasekhaya, ndihambe negonqo lam, isiginci sam, ndifike phaya ndicela uba makandisetele, ndabe ndingekwazi nozisetela. Igama laloo bhuti ke nguSiyabonga Bhoda. Sibane ke sincedisana ke nomkhulu wam kweli gonqo, sifunda sobabini esi siginci. Ukuza kapho ko-2000 hayi sesikwazi ke ngokudlala ke ngoku, yena ke sekhalisela namakhwenkwe amadala ke. Ukuza apho ko-2001 ke hayi ke nam ke sendifikile apha emakhwenkweni amadala, sikhalisa futhi kunye. BesendinguMasikhandi futhi oqala uthi uyavela apho ku-2001. Ukuza apho ko-2002 njengoba sikhula nje singamakhwenkwe ezilalini, kungekho nto singayenziyo, sikhalisa nyhani ke ngoku. Futhi ke besendinguMasikhandi ke ngoku osevele kakhulu, futhi ndiyilida kwamanye amakhwenkwe besendingenasenantanga, ngakumbi kwiintanga zam. Futhi ke nakwaba ndizemva kwabo hayi bendithande uqabela kakhulu apha esigincini, kangoba nasemiguyweni ke hayi uba ngabana ndikho hayi nje indawo yam ibibonakala yona, kodwa uba ndikhona hayi bewuve kucace umgidi bendiwufudumeza kakhulu ngesiginci. So ndikhulile ke neentanga zam ke. Umkhulu wam ke lo njengoba ndikhula naye ke uye waya esuthwini ke ngo-2005, ndashiyeka ke mna ke ebukhwenkweni, ndiqhubeka nesiginci sam ndingasiyekanga. Wasiyeka ke yena ke kuba ke kulaa mhlaba wethu kwagcaleka, kuthiwa xa kwakusithiwa ke xa uyindoda isiginci usikhalisi, wehlukana ke yena naso. Mna ke wahamba kunyaka ngo-2006 nam ndaya esuthwini, ndaphuma esuthwini ngo-2007 ngoJanuwari. Ndabona isiginci esi ndiyasithanda, andikwazi mani ukwehlukana naso. Kwangoba bendiphaya entabeni bendisiva kangoba ndandibane ndibiza nabafana bangamakhwenkwe, ndithi mabandiphathele isiginci ndisikhalisele pha esuthwini. So nditsho ukuthi ke ndaye ndathetha noMemeza ke utata lomzala, ndiyambuza into yobana njengoba ke ngoku isiginci esi ke ngoku ndingumntu ongutata nje, ndingaba ndiyehlukana naso. Wathi ke yena hayi into yongadlala isiginci kuba uyindoda, hayi ndiyaqonda uba izinto zakudala ezo, ngoba isiginci yinto yebhizinesi. Futhi ke isiginci asibhalwanga into yobana sesamakhwenkwe sesantoni. Isiginci uba ufuna isiginci zithengele isiginci, kodwa noko ke ungadlali esi yabo usidlala ebukhwenkweni, uzithengele sakwesitsha. Nyhani ke lihambile ixesha, ngo-2008 ndazithengela isiginci. Wahlala ku-2008 ndingafumani umntu ondifundisa, 2009 ndingafumani umntu ondifundisa. Ngo-2010 ndaye eGoli kumkhulu wam lo ndizemva kwakhe, lo ndikhula naye. Ndifikile ke phaa eGoli ndazama ukujonga abantu onondifundisa isiginci. Uthe ke ngondisendizawumuva eJoburg ndiba ndisiza eNtshona Koloni eKapa, ndazodibana nomnye ubhuti wakwaShesha onguShesha igama lakhe.
endingazi ke noba sisibongo sakhe noba ligama lakhe likashesha. Ndabane ndifunda ke kuye ke ukhona nomfana wakhe kodwa nguSinqobile, bane ndisiya kulo mfana inoba kodwa ndaya iveki zambini ndemka apho inhliziyo yami ibuhlungu ndiqoma bendisafunda isiginci ka. Kuthe ke ngo-2010 kwalo ndingumntu othanda umamela kakhulu inkqubo kwayiqhutywa ngutata uMbixane emhlobo wenene, uSweli Thukela. Ndithe ndisamamela uSweli Thukela ndeva ingoma isitsho ngabaphi ke ngoku aba. Ndithe ndisamamele ndava izibongo zantsi kuCentane, hayibo. Ndabamba igama ke ababezibiza ngalo elithi ngamahole kaMamtshawe. Hayi, ndalibhala phantsi kwenzela uba ndingalibali. Ndakhangela ke la mahole kaMamtshawe and ke nalapha ezifowunini ke ngoko iifowuni zazingekabikho bhizi olu hlobo zibhizi ngalo. Into zaba-Facebook ndangekabikho koFacebook ngoko. Ndahlala ke ndaza eNtshona Koloni ngo-2011 xa ndifika apha ndazodibana nomnye umfana waseNgcobo igama lakhe nguSamkelwa kwaKati. Apha emculweni ke uzibiza ngoMagnet, wayesengundlovedla yodwa ke ngelo xesha. Ndazama ubuza apha kulo mfo naye udlala isiginci, bane ndisiya pha kuye sifundisana kodwa ke sekwazi yena ukudlala isiginci futhi yambamba kakhulu esigincini. Ndazobuza amahole kaMamtshawe kuye, wabesithi uThonatu lapha eKapa. Ndangamkholelwa kodwa ke ndazoya ngomkholelwa mhla endifowunile sithi makhe ndinyuke ndiye kuye uThonatu uzaba kwipromotion apha estation. Sanyani ke ndakhawulezisa ndaya kulo mfana, saphuma ke sayotshona estation. Hayi, kwabonakala uba lo Thonatu akekho la. Ndabacima amafama lo mfana mhlawumbi uyandiqhatha ke apho safika kukho Masikhande, Bhutmanzamdaka, Bhutmahlasela, Bhutphila Abadane, bonke abo Masikhande ndafika bekhona, sekudala bekhona. Nditshutshumbize lo mfana ndithi mfo khawufowunele uThonatu. And engqondweni yam ndicima amafama uyandiqhatha. Ndisenayo indawo engamkholelwayo. Nyhani kamfowunela, nyhani abesithi uThonatu ayisendikufutshane, nyhani uthi udropho kanje kwakhe ifowuni wabesevela uThonatu and ekhwazwa ke ngoku ngabanye oMasikhandi. Mfo khawulezisa unxibe uzongena estage uzosungena emva kwalo mntu usestage. Wafika nje wabengekandazi imosima ndime noMagnet sibamba nje izandla wabesiya estage. And ndimashekile ndiqomba andikholelwa nalo Thonatu lo. Nyhani ke wangena estage, wabe ne-album ke eyi-1 ethi Undisamthanda. Wathi xa epefoma le ngoma ndathi hayi nguye nyhani lo. Uphuma ke stage ke nyhani ke sabe sincokola ke kodwa wabengxamile ndacela iinamba zakhe. Nyhani wandinika wathatha nezam. Utsho usukela oko ke ndibane ndisiya kuye ke ndifunda isiginci, ndiye nakuMagnet ndiye kuye. Ndibane ndiyotshona kuye eKhayelitsha, ohlala eKhayelitsha noba ndihlala ngapha ngasePhilippi. Oko ngeweekend ndibane ndiquqa kuye. Nditsho ukuthi ndiqeqeshwe nguye ke ukhula enditatamisa ke kungelula kodwa ke ndaye kwalile ngo-2014. Yes, ngo-2014 ndamxelela into bhuti noko ngoku ndiyabamba esigincini kwaye nengoma sendinazo, ndizawufuna ungene estudio ngekudala. Wathi hayi wena hlela nje iingoma zakho, xa uxakiwe utsho uze kum ndizokuncedisa. Nyhani ke ndiyile kuye wandincedisa, wandithatha wandiseGoli. eGoli ke kulapho ke sesizodibana nomfo wabo ke uBhuti Nongoma no-manager wabo ke uTata uNqaphi. Ufike ke ndisebenza ke apho uBhuti Nongoma, nguBhuti Thonatu, nguBhuti Sibusiso Mndona ongasekhoyo,
ibe ngutata uSkhindi owayedlala iKostina ongasekhoyo, ubhuti uBusiso wayedlala ubass guitar. I-keyboard ndidlalelwa ngutata uVukile Xoli, usekhona ke nakuseGoli. Sisebenzile kapho, sisebenza kwistudio sikatata uMlwele, sikhanda i-album yami yokuqala ethi Siyanikhumbula enengoma ziyi-13. Ingoma ke ezithe zavela ke kulo album uNowinki, Siyanikhumbula, Obaleka, zinintsi futhi ke zinintsi ingoma abantu abazithandayo. Khona ke ingoma endifeaturishe ke ubhuti Nongoma nobhuti Thonato bezibiza amawele kaMamtshawe. Sebenzile ke lo album, sayigqiba sabuya sezeKapa. ubhuti Thonato ke wenza zonke izinto, mandathatha nje wandithatha wandisa kwi-photo shooting, senze nansi icover ye-album sayigqiba. So nditsho ukuthi ke ndikhuliswa nguye ke, ekuhambeni kwexesha ke njengoba sibane sisiya kwezi ndawo ke andithathe sihambe siye kwezi ndawo. Kwalelo ngo-2015 16 yakuloo minyaka kwazovela abafana bayi-2 Sound Mind no Bapush befunda nabo iziginci ke, ndabe sendikwazi ke make ubhuti Thonato xa ngekho nami ndibafundise ke. Yayinto enhle ke le, sikhuliswa futhi ngumuntu omnye. Ngo-2017 bangena estudio album zabo zokuqala, futhi nami ndabe ndibhizi album yami yesibini ethi Umvandedwa. Sarekhoda ke zo album zontathu, sazigqiba, sasebenza sonke futhi kumnandi sibane kagogo kakhulu. Sithe ke ngo-2018 ngobona into yobana sisebenza kakuhle, futhi ke xa ndizawungena estage nabo bayangena uSound Mind noBaphushe, sisebenza ongathi siyigroup, sibe singeyo group qha sisebenza kuba siphuma phansi kwesibaya esiyi-1, siphuma phansi komuntu omnye. Sahlala phansi ke nabafana into yobana madoda kunganjani into ohlobo sesisebenzisana ngalo, kunganjani into yobana ke senzeni igroup. Savumelana ke ikhona igroup ke ekuthiwa Abanqobi Bezizwe. Sangena estudio ke ngo-2018 ngo-2018 njalo ngoDisemba sayirelease. Futhi abantu bengathembi bengathembanga tu ke mna ke besendinebrand yam ngoba wayewanda ubhuti Thonato wathi mandizivulele ibrand yam ngoba noko sendikhulile ngokwasemculweni, noko ndiyazibona ezinye izinto. Xa ngabani ikhona into endixakileyo ndasuke nditsho kuba uyathanda into yobana umntu ophuma izandla zakhe ambone ethe qatha apha kwenze uba ayibone imisebenzi yakhe naye. Yayinto entle ke le, nyhani ke ndanebrand yam. Ndasebenza ke nabafana singabanqobi bezizwe, ngasayikhupha i-album ngo-2018. Kwango-2019 sisebenza futhi kakuhle, sebenza kakuhle. Ewe izinto zaziba khona kodwa sasihlala phansi sizithethe njengamadoda. Kwango-2019 2020 ngo-2021 wangena uSathane endlini, kwabonakala into yobana hayi mna andisakwazi unyamezela, ngoba into endingazange ndiyinyamezele kwaye kwabonakala into yobana le ndlela besikade sisebenza ngayo obabumnandi besikade babusidibanisile abusekho, and ayiseyiyo laa ndlela esasisebenza ngayo. Ndangakwazi ukuyinyamezela ke make le ndlela intsha kusetyenzwa ngayo. Ndabacela ke ndithi hayi madoda, andifuni into yobana side siphume kwezinye indawo, andifuni isixatyaniswe ziziginci esasidibene kamnandi ngazo. Masiyiyekeni ngoku isemnandi, mna ndiyaphuma eqenjini labanqobi bezizwe, khaniqhubekeni nisebenza nobabini. Nyhani ke ndiye ndaphuma ke kwiqela labanqobi bezizwe, ndazimela ke ndinguScorpion njengakuqala. Ekwehlukaneni kwam ke nabo ke kwazi ukwehlukana amawele kaMamtshawe. Bendingafuni ichaphazela ke loo ndawo, kodwa ke kuyanyanzeleka ndiyichaphazele ngoba ikhona nje into endibonayo into yobana abantu bayayithetha qha abayazi. Ndifuna nje ulungisa kuloo ndawo leyo.
Ekwehlukaneni kwam nabanqobi bezizwe kwaze kuhlukana amawele kaMamtshawe. Kwabonakala into yobana ngoku iyehlulelwana ngoku. Mna ndim kweli cala noButhonado. Ibe nguBhuti Nongoma ke noSound Mind noBaphushi. Ndizawuthanda ukucacisa kakhulu le icala lam. Abantu ke bathi njengoba singabanqobi bezizwe njena, inguSound Mind, uScorpion, uBaphushi. Sakhetha amacala, sehlulelana. Ndifuna ucacisa le ndaba yam. Mna kumawele kaMamtshawe zange ndakhetha cala nangeliphi na ixesha nanini na. Futhi ke andisoze ndilikhethe until kubekho isizathu esizawubanga uba mandikhethe. Singekabikho isizathu andikazi ukhetha cala. Ndisabathanda bobabini njengakuqala ngolo hlobo ndandibathanda ngalo kuqala. Futhi ke asikho isizathu, andinaso isizathu esawubangela uba ndithi ndikhetha ubani okanye ndithi ndikhetha uButhonado lokuthiwa ndikhetha yena. Mandichazele nda uButhonado uqala kwam ufunda uMasikhande ndifundiswe nguye. Oko ndaqala ukusebenza umculo kaMasikhande, oko ndasebenza naye. Ndingazukutshintsha indlela endisebenza ngayo noButhonado ngenxa yoba kuthiwa wehlukene nomfo wabo iwele lakhe enguBhuti Nongoma. Andizukwazi ukuyenza loo nto. Ukwehlukana kwabo nabo mna andingeni ndawo kuloo nto le. Xa ndihamba noButhonado njengalaa hlobo ndandihamba ngalo nakuqala, kucaba kubonakala into yoba mandikhetha icala, ayikho njalo loo nto leyo. uBhuti Nongoma ndisawuthanda, ndisawuva ndimkhumbula, ndithatha ifowuni yam ndimfowunele. Uba ngabana umntu akayikholelwa loo nto angathatha awunazo iifowuni number zikaBhuti Nongoma, angathatha ifowuni yakhe afowunele uBhuti Nongoma. uBhuti Nongoma ndiyancokola naye ndawuziva ndimkhumbula njengakuqala. Ukwehlukana kwakhe noButhonado akuthi mandikhethe icala. Mna andingoSound Mind, andingobaphushi. Leyo into andifuni ingabaza, ndifuna nje uyithetha straight. Bona abantu bakhethe amacala, mna zange ndakhetha cala. Okokuqala bona into yoba ndithi mabakhethe icala kungaboni ngasonye kwaButhonado noBhuti Nongoma. Bona bathatha eli cala balivayo kuqala, eli lesibini zange bayanantsika, zange bayithatha inxaxheba noma basabele kwenye icala njengalaa hlobo ndenza ngalo mna. Uqabano kaBhuti Nongoma noButhonado ongaboni kwabo ungasonye. uBhuti Nongoma ndandimfowunela nonkosikazi wakhe. uButhonado ndandimfowunela futhi nonkosikazi wakhe, ngoba ndandibona uba ingxabano yabo iyabastresa bona abo babini. But ke ngelishwa into yobana ibingaseyiyo yabo bobabini, ibiseyingenwe ngabantu abaninzi. And ke ngoku into ingathi ingenwe ngabantu abangoomama seyinzima kakhulu. So nam ndathi ndizama ukuthi akhe ndingenelele nasekubeni kungekho mntu uthi mandingenelele, because okokuqala kwabantu ndimncinci, abantu badala kum abaya, and abantu banabazali banefemeli. Mna into endiye kubo ngayo sisigingci. Uba ngabantu bakusithiwa ingxaki yabo iqale isemculweni, ndingene futhi ndema phakathi kwabo. Qha ke ingxaki iphi ikwifemeli zabo bobabini. Kulapho ke ndingakwazi ukungena khona, ngoba abantu banabazali banefemeli zabo. So ke ndisho ukuthi ke mna andizange ndakhetha cala phakathi kwabo bobabini, zange nangelanga elinye. Umntu uba akayikholelwa njengoba besenditshilo athathe ifowuni yakhe afowunele uBhuti Nongoma ambuze into yobana uScorpion ukakufowunele na. Kwakungekho langa kuthiwa andimfowuneli ngalo uxabana kwabo, kwakungekho langa nditheni. Andithethi kunkosikazi wakhe, sasincokola almost every day. So bendifuna nje ucacisa loo ndawo
futhi ndiyavuya kakhulu kuZaga andinikele ithuba. Iyona chance kuba ubhala ko Facebook uthi uthetha ngento ezinjena. Mna uthetha ngento ezinjena andikuthandi, ngase umuntu ndithethe naye ngengxaki yakhe face to face, okanye ngengxaki yam mhlawumbi ndifuna uyithetha kuloo mntu leyo ndiyithethe face to face. Uyobhala ko Facebook iyobhala ingxaki yakhe okanye ingxaki yam, andikholelwa kuloo nto leyo, because uFacebook mos akazondiphendula le nto ndiyifunayo. Xa ndifuna uzama uqonda into funa ndithathe, xa ungekho secanga kwam thatha ifowuni yam ndikufowunele. Kangoba nabani na ofuna ukuqonda into ngam ngase athathe ifowuni yakhe andifowunele. Uba usabhala ko Facebook akathethi nam, ufana noba umuntu uyandihleba. Hayi, noba sendivile mhlawumbi lo mntu andihlebe kuye abuya azondixelela, uba ngabana umuntu akazizayithetha ingxaki yakhe kum, hayi ufana nje nochitha amanzi enansikeni esandini. Nditsho ukuthi ke bantakwethu, mna kumawele kaMamtshaya zange ndakhetha cala. Andingabo babhemi babini ke, andingabongo futhi ke nyani ke okokuqala asifani, siphuma kwamakhaya wahlukahlukeneyo and sehlukahlukene nakucinga nangokwenza. So ke ndizama ukuthi ke ubhuti Nongoma ufunda ngayazi into yobana naye ndisamthanda lwa hlobo ndandimthanda ngalo. Ukuxabana kwakhe nomntakwabo mna andingene ndawo kuloo nto leyo, and xa singekho isizathu soba ndingaboni ngasonye naye asikho, asizudalwa ndim. So bantakwethu, ngoku ndizimele, ndiyaqhubeka nomsebenzi wam. Inansiki ndine-brand yam, ndiyafumaneka kuFacebook, ndinguphuthuma Zitha Scorpion Ntamo. Ipage yami ikhona, uScorpion Ntamo #asijiki. Cela siyilike bafethu, siyilandele lo group. I mean lo page ne group yam ikhona ke ezikanomemeza Scorpion #asijiki. Ndiyathemba sonke sisivele kuScorpion usibalisele ngebali lakhe wazophelela phi na. Thina sobabene masidibane kwixesha elilandelayo. Okwangoku masibe sinishiya. Baba yinde thuna.